Ubulumko bokuqala kukoyika uThixo. Ngasi silumko kanjalo senza nantoni nangaliphi na ixesha othanda ngalo. Sishumayela uYesu apha esitratweni asidukelwanga ngulayi. Sishumayela uYesu apha esikolweni asehlulwanga sisikolo. Sishumayela uYesu bethuna sizobhari. Sishumayela uYesu bethuna asidingi into yakwenza. Besinganalo ezibhedini zethu. Kodwa iNkosi namhlanje ithi make ndibengezele ndidumeni kusendleleni ezayo. Ithi iBhayibhile. Ithi Kukhona ilitye lembombo. Nakule ndawo yaseZibungu sizotha khona amatye. Zikhona izinto zibekiwe. Kodwa.